Sultanın olarak sana kılıcını bırakmanı emrediyorum. Böyle. Hizmetimde olduğunu unutmayasın Noyan. Öyle değil mi Gonca Gül Hatun? Sultanımız doğru der. ...50 askerin bir olsa Turgut Alp'le boy ölçüşemez. Turgut Alp gibi bir Alp'in hizmetimde olmasını isterim. Tıpkı senin gibi güçlü bir askerin hizmetimde olmasını istediğim gibi. Kılıcım size öyle bir hizmet edecek ki. Sultanımız haklıdır Noyan. Turgut Alp'i ikimiz de iyi tanırız. Biat ederse sultanımızın hizmetine faydası olacaktır. Turgut Alp gibi bir yiğidi ordumda görmek isterim. Eğer biat etmezse gereğini bizzat ben yapacağım. Anlaşıldı mı Noyan? O vakit indi yap. Senin de, seni kullanan bu soysuzların da canı cehenneme. Ertuğrul Bey'imin de, Halime Sultan'ın da utancı oldun. Yazıklar olsun sana. Askerler, Turgut Alp'i götürün bağlayın. Öfkesi biraz dinsin. Kendisiyle ben konuşacağım. Götürün. Obaya göndereceğiniz mektubu yazdınız mı sultanım? Tam da istediğimiz gibi bir biat mektubu olmuş Noyan. Bakalım beyler bunu okuyunca ne yapacaklar? Sonuna geldik Noyan. Az daha sabreyleyiz. Mektubu Konur Bey'e verin. Yer Alp'ıyla obaya yollasın. İkimizin de ellerini bağladılar. Beni mağaradan çıkartırlarken gördüm en son. Beni öldürmesinler diye bağırıyordu. Sesi hala kulağımda. Dündar Yiğit'i niye oraya koydular? Ne isterler ondan? Noyan'ın Yiğit'i öldürmek gibi bir niyeti yoktu Halime Sultan. İçini rahat tut. Bilesin ki Yiğit Alp hala sağdır. Nereden bilebilirsin bunu Dündar? De hele konuş. Götürürlerken duydum. Yiğit için bir ziyafet sofrası hazırlamaktalar. Dündar haklıdır. Onu öldürmeyeceklerdir Halime Sultan. Ertuğrul Bey'imin dediği gibi şehzadeyi kullanmak isteyeceklerdir. Yiğit Alp buna müsaade etmeyecektir. Halime gündüz ağlamakta, gelip bir bakasın. Ögeday'ın ordusundan attığı bu sefil herif nasıl olur da 3-5 çapulcuyla bu kadar büyük bir oyuna girer?